আচ্ছা, ইয়াতে শ্বুটিং কৰিবলৈ আহে ন? অ, শ্বুটিং কৰিবলৈ আহে। আহে ন? আহে। আচ্ছা। সেইদিনাখনে শ্বুটিং কৰি গৈছে। আচ্ছা, আহে আৰু ন এইবিলাক? আহে, আহে। হিন্দী film, English film? English ফিল্মটো নাই ইয়াত। Letting go, yeah, it isn't easy. Two hearts slowly breaking. Living the highs and lows, I'm keeping busy. Don't know if we were safe. So, non abangke Bhutan border abang nanglelo yo. Labang sita India Gate abang. Lapen ako arlo damthu chalote dak abang Bhutan gate theklong lasonthot. Hadak an ekai ke gari pon longlong. Aphrang ne vanglo, asomoi ke video selamledetlo. Sita non abang video selam-i pu amoi abang damlongledetlo yo. Bhutan arlo lockdown tong. Non la corona vangdet pen padamlongle pu. Amatsi non abang ladak an avelo yo. Ning oi memelo, ning oi jinlo. So, non abang gari dak bikoklo yo. Ingpar abang ke kedamlong anta ladak an chole yo. So, ako isonlo. Dak an avelo pamone la gari pen kesun an avelo DSLR along ke. Hadak adung ke DSLR pen tuli longle tong. Phone pen abang longthu lata. Si non abang ako phone pensi vlog ronglo yo. Amatsi non abang ke Bhutan তো যাব পৰা নাই। কি কৰিম আৰু? এতিয়া ঘূৰি যাম। So non abang ke chirui bo pulo. So, non abang ke Bhutan abang damlongledetlo yo, amatsi non abang ke hem chirui bomlo. Non abang ke konat tong damlang ne, konat tong ne thang dam athak chedetlo. So, ne nangthanpo aphrang ne kedamlong ateng pulote arlo dam nangpo gate dolang isi. Anke side gari chetekang kok nangpo, anpar hadak emen nangtokjunji, gari number nangtokjunji, anpar hadak pen ekeng pen dam nangpo, hadak Bhutan arlo isi arong do. Anpar ke hadak market do jadu hadak an damlong. Ta pini abang ai kopai kelangnolo yo, damlongledetlo. Bhutan along lockdown dokok ta. So, lalo. So, non abang ke Goldi alangroi akung pen parbomlo yo. Garo Bazar nangthu dambomlo. Par ke non la Garo Bazar pardetlote kedam-i ke Daojeng pu. So la Daojeng pu adim abang ke lasonlo, dak mane movie selam atum mate album semar atum shooting dam-o do adim mesen pu, lasi non dak ta lang nangpo pulo. Lang na, le ne le le ne. Are we meant to be, or are we second guessing? Would you stay with me if the world was ending? So non abang ke Green Side Valley pu. Ladak si non langdam-i. Anke langdamde ko ladak pipine a fee do, tax a. Ladak pi nanglang, entry fee. So non abang ke dak vanglo, anke emen, number, address, gari number angton si tokkang nang, non dak abang tokkang thailo. Anpar abang ke adim amen abang Green Side Valley, Garo Basti. Lalo, anke non kopima do langmeme adim, kelangmeme do langdam nang. Apa mo hadak pen nangthan abang nangthan ateng dak shooting atum ta vang-o. আচ্ছা, ইয়াতে শ্বুটিং কৰিবলৈ আহে ন? অ, শ্বুটিং কৰিবলৈ আহে। আহে ন? আহে। আচ্ছা। সেইদিনাখনে শ্বুটিং কৰি গৈছে। আচ্ছা, album, movie, film কিবা কিবি শ্বুটিং কৰি গৈছে নেকি? অ, ফিল্মৰ শ্বুটিং, এটা ফিল্মৰ শ্বুটিং কৰি গৈছে, তাৰপিছত এলবাম তেনেকে শ্বুটিং কৰি গৈছে আৰু ইয়াত। আচ্ছা। হয়। হয়, আহে আৰু ন এইবিলাক? আহে, আহে। হিন্দী film, English film? English ফিল্মটো নাই ইয়াত, অসমীয়া ফিল্ম শ্বুটিং কৰিলে। অ। তাৰপিছত আপোনাৰ বাংলা ফিল্ম শ্বুটিং কৰি গৈছে ইয়াত। বাংলা? হয়। বাংলা শ্বুটিং কৰি আছে নেকি? হয়। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে। অসমীয়াতে সেইদিনাখন মাত্ৰ শ্বুটিং কৰি গৈছে। অ। মা বাবু এজন গাৰো। এতিয়া আমি ওপৰত যাম নে? অ, ওপৰত যাব পৰা এইটো ৰাস্তা হয়। গাৰো। পাৰ্কিংটো ইয়াতে নেকি? পাৰ্কিং ক'ত কৰি থওঁ? পাৰ্কিং ইয়াতে থৈ দিয়কচোন। এই ইয়াতে থৈ দিয়ক। So, lasi karjulo dak mo pen nangthan dak movie album hai shooting o pusi. Dak nanglanglo si ko-an langme ma, langdam nang dak. Chalo. Payment ajat entry tax ai pithailo, amatsi somlom parking kangpo, park ke lapu phuri dam tappo. Let's go. Acha non abang ke angson arlo lo, anpar abang ke lak chubot lo yo. Adim abang non ne nung theklonglo. Adim abang lasonlo ingpen. Yo lason tovar dopo, kangni adim semarpo. Korjang risomar pachingki aphan ha kejut. Nephan tangke la-an langmeme ave. Ta koson tong abang movie film nangsemar ne chinidetlo. Ne personally ning dokde. Muthe ison abang lalo, sure lo, mane hiking kopi pina ning dok-o atum ke Vangme. Arleng arlu me chi. Yo lason lo. Ingpen lapu non ne karjap ne ar-e nathuta. Hu Korjang risomar chingki lok lo mo pen ne ningje ateng lo. Ta nangpaklang-kle lo he, lo ani oi lai. Huh. Kedo ke kaprek kaprek a-service do, non son boating do, hiking, picnic adim ta do, extra charges lahai. Ta netum abang ke ne pamo kedam cheng ven adim ning do ave, ma nangpaklang ave, lasi non abang arum nangsun philo abang philo. Lasi non abang ke dak pen dampo pulo. Gari along je thai phai hong prong lo. Pini ke lan chot bon lasi dak pen bar nang. Chalo. Non abang dak pen bar lo lasi Garo Basti pen. Lasi pini lan chot bon, pini lan chot nangkok lo, athema keder keder lo, non abang ke 2 o'clock ta pleng thulo, hem ta jelam nang lang. So, along along jui dam pen non abang ke last lo kapajut lo yo. Dak abang Daojeng Eco Tourism. Pu, Daojeng, no? Daojeng Eco Tourism. Ladak si non last nangpajut lo. Dak ini simple lo, thang ini kejui thai plain hoi. Hidi do jat do ekdom tomon abang pik do metan. Amatsi dak abang pajut lo, ingpen aro. Oh. Hi. এইফালে আহিব। আৰু আজি মোৰ কাৰণে help কৰিছে, they help me a lot. Oh, অথনি introduce তো কৰা হৈ গ'ল। কৰা হৈ গ'ল। So, thank you so much, guys, okay, for helping me. Choro lo si alanglitum aphan, neliphan pini along along kapaklang dam nangcherapdun latum henlo. Ingpen inut dolang, inut ta hong damji aphan. Lasi lan cholo. So, thank you so much. Okay. Lasi pini a-vlog lan cholo, ning dokhai pulote like pinot, ingpen subscribe klemle subscribe not, pen lan cholo, kaprek vlog chetong thunang. Bye bye. If the world was ending,